Et ecce versio latina. Diu mater filium mortuum luget. Diu luget Andromache uxor Hectoris. Diu luget Priamus. Tandem ubi nox venit, Priamus ex urbe exit et solus ad Graecorum naves procedit. Deus Mercurius eum ducit per vigiles Graecorum. Tandem ad Achillis tabernaculum advenit. Intrat et Achillem salutat. A terram procumbit et, O Achilles, te oro, inquit, tandem ab ira desiste, et filium mortuum ad matrem miseram remitte. Achilles, ubi Priamum videt, attonitus est, misericordia commotus est. Priamum aeterna tollit, filium mortuum reddit, et patrem ad orbem Troiam incolumem remitit. And that's it.